Йӗпреҫ районӗнчи Григорий Егоров ҫӗршыв Президенчӗн хушӑвӗпе ытти ветерансем пекех хваттер илме сертификата тивӗҫнӗ. Анчах паян унӑн хӑйӗн йӑмӑкӗ патӗнче кун кунлама тивет. Мӗншӗн ун пек килсе тухнӑ тата Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ хӑҫан кил-ҫуртлӑ пулӗ? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Ҫӗнӗ ҫурт ҫӗкленине Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ Григорий Егоров хӑй куҫӗпе курмасть. Ялта пурӑнакансем кун пирки телефонпа ҫеҫ пӗлтерсе тӑраҫҫӗ. Чирлесе больницӑна лекнӗ хыҫҫӑн йӑмӑкӗ патӗнче Алькеш поселокӗнче пурӑнать ветеран. Ҫӗнӗ ҫурт вырӑнӗнче ларнӑ пӳрте Григорий Егоров вӑрҫӑран килсен тунӑ пулнӑ. Паянхи кунчченех йӑмӑкӗпе Мария Егоровнӑпа унта пурӑннӑ вӗсем. Салтакран килсессӗнех кӗлетрен хӑпартса лартнӑ кӗлет ампартан. Пӳрт йӑтӑнса пуҫланӑ кивви. Вара хӑпарса лартрӑмӑр та халь. Кайран пурӑнсан-пурӑнсан тепре пӑсса юсарӑмӑр ҫавнах. Пӗр юсани пӗр 10 ҫул пурӑнтӑмӑр пулмалла. Малтан хӑмаччӗ, унтан кайран реҫин шифр витнӗ унта. Егоров Григорий Егоровича 2010-мӗш ҫулта свидетельство панӑ. Вӑл свидетельство тӑрӑх вӑл хӑй свидетельствине илсе, хӑй аллипе илсе хӑех договорсене оформлять туса 2010-мӗш ҫулта декабрь уйӑхӗнче вӑл укҫана подрядчике ҫурт строить туса пама куҫарса панӑ. Анчах Григорий Егорова патшалӑх пулӑшӑвӗ питех савӑнтарман. Йӑлтах хӑйсен аллипе тума хӑнӑхнӑскерсем хваттер илме те, ҫурт тутарма та васкаман. Пире ку та ҫитет тенӗ. Ача-пӑча пулман вӗсен. Малтанах каларӗҫ вӗсем, пире кирлӗ мар тесе дом малтан каларӗҫ. Кайран пирӗн тумалла тесе каларӑмӑр та, пирӗн договорне тунӑ, пирӗн вӑл ҫуртне тумалла тесе каларӑмӑр та. Унта тутарас килмест, кунта тутарас килмест терӗҫ. Саккунпа килӗшӳллӗн патшалӑх органӗсен сертификат парса ӑна пурнӑҫа кӗртмелле. Строительство организацийӗн вара ҫурт-йӗр туса памалла. Ҫавна май ветерана кӑҫал ӳкӗте кӗртнех. Эпир пурӗ калатӑп тепӗр хут 278 квартира валеҫсе панӑ. Вӗсенчен ҫурт строить туса кӗнисем тӑватӑ ҫемье кунсӑр пуҫне. Ыттисенчен пирӗн пата ыйту сиксе тухса килсе курман. Анчах ветеран ҫурта хирӗҫ касса ларттарма килӗшмен, киввине пӑсса ҫӗннине тума ыйтнӑ. Кунта лартсан вӗсен кунта мӗн пур хуҫалӑхӗ ҫакӑнта. Утти кунта, выльӑххи кунта, мунчи кунта, лаҫҫи кунта. Вара пӗр пӳрте ҫанта кайса ларт та вӗсен ҫапла ҫӳрес пать-и халь? Каллӗ-маллӗ. Ун пек мӗнле пурӑнаҫ-ха ҫынсем вӗсем? Вӗсем кунта килӗнче тухаҫ, кӗреҫ, пӑхаҫ, тата кӗреҫ, тата тухаҫ. Вара унтан ял урлӑ хӗлле карчӑкпа старик тӑхӑрвуннӑра мӗнле каҫса ҫӳреҫҫӗ кунта вӗсем? Строительство организацийӗ малтанласа ҫурта икӗ уйӑхра туса пама шантарнӑ. Кирпӗчрен пулнӑ-тӑк вӗҫлеттӗмӗрччӗ теҫҫӗ вӗсем. Ватӑсем йывӑҫран тума ыйтнӑ. Хатӗр пура тупайманнипе ӗҫ тӑсӑлса кайнӑ-мӗн. Материалне малтан хатӗрлемелле пулнӑ, а мар чӗр хӑма тесе тӑма. А малтан ирӗк паман, хӗсӗн малтан хатӗрлеме. А ирӗк паман-тӑк ан тӑвӑр. Пурӑнатчӗ ҫав пӳртре те тепӗр 10 ҫул, 15 ҫул. Ну, ман туса памалла. А чирлесе кайнӑ старик. Договор тунӑ. Паян Мария Егоровна ҫуллахи пӳртре пурӑнать. Кунта урамри пекех сивӗ. Каҫхине кӑмака ҫинче апат пӗҫерсен кӑшт ӑшӑнать-мӗн. Анчах виҫӗ сехетрех шӑтӑк-путӑкран ӑшӑ тухса каять. Строительство организацийӗ вӑхӑтлӑх пурӑнма Йӗпреҫре хваттер те уйӑрма хатӗр. Анчах ватӑсем унта кайма килӗшмеҫҫӗ. Кунта хуҫалӑха пӑхмалла, сакайӗнче пахча ҫимӗҫӗ. Тӑхӑрвунна ҫывхараканскерсем паян та выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ. Сурӑхсам пур ман, выльӑхсам хамӑн. Хам та ухмахрах ҫав. Пӗртак сурӑха сутса ярас пать-ха та. Миҫе сурӑх вара? Сурӑх тӑххӑр. Ой-ой, нумай. Йывӑр вӗт пӑхма. Йывӑр, хам та пӗлеп. Вӑл халь хӑй ун пек аптӑраса карӗ. Эпир ӑна иккӗн пӑхкалан-ха та. Вӑл питӗ хытӑ куляҫ. Тем чух алапан кулян тесе. Вот тет, эпир ӑҫта пырса тӑрӑнтӑмӑр тет, пӗрмаях калать. Эп калпан кулян, туса парсан парӗҫ, памасан памӗҫ теп. Халӗ строительство организацийӗ ҫурта чӳк уйӑхӗнче туса пӗтерме шантарать. Ун чухне Григорий Егорович 89-мӗш ҫуралнӑ кунне тӑван килӗнче кӗтсе илетчӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров.